Okay. A thiam lomi kan si khan na vun kan hngalh e. Nihin cu paih kai tlaih le ka vak pa lai e. Paih kan zoh lengmang in angki phoih an bala an piah an ṭhawnnak kha exercise in la hna kei kha thawngṭha chim lai ah cu angki phoih awk cu ṭha lo e. Angki leng tal ka vun phoih ta ve ka hei han kan vun piah ta ve hna e. Nihin ah caan ṭha kan petu kan Pathian si caah hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. A rami nan dihlak te Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha chimtak ka duh i nihin hi a voi khatnak si lai a donghnak zong si men lai tiah ka ruah i thawngṭha chim hi Khrihfa upa nih kum kha an ting manh rua lo tiah ka ruah. Thlakhat a voi khat tal cu kan thiah ve ko u tiah pastor te kha kan hal hna i a kan thiah ve kan ting dih rua lo khual kan ngei lengmang i khual khan hoih chin lengmang hna i kan Khrihfa upa zong hi tukum zong ha thawng chim kan ting lai ma ting lo dik asinain tukum hi cu kan ting men lai ti ka ruahnak cu khualtlawng mi hi an pit ngai i khual ngeih dawh sasai kan si kha sinai kum dongh thong hnih le kum 17 kum dongh lei khan cun khual kan ngei kho ti lo i khual kan ngeih lo si cun Khrihfa upa zong kha voi khat thawng chim cu rak i tim cio dih ko nan ting ko lai ti zong khan chim ta ka duh i Nihin i chim ding kai timhmi hi phun hnih a si lai i atu hi oi dang ahcun nazi pathum in thawngṭha chim an thawk i atu hi pahnih lawng a si caah pahnih in pali tiang ka chim lai i pali ah pumh a dihmi si cah mu. Pali hlan cun nan ṭin zong a zeihmanh tuah awk nan hngal lo, nubu pumh zong a cu lo, mino pumh zong a cu lo i khua kar nan vak lai i a tlau zong nan tlau sual lai i pali tiang bak kha thawngṭha chim kai zuam lai i nazi pakhat hi khamhnak kong ka chim lai. Cun nazi pakhat hi khamh cangmi hna nih zeidah rianṭuan ding si timi kha ka chim lai i nazi pali nazi pahnih chung ka chim lai ti kha chim kan duh hna. A sau tuk tiah nan ti nak hnga lo mu, pahnih bak ka chim lai mi nan rak ngaih lai cawl lo ten nan thaw nan thaw long long nan chuah lai. Sile an hin ah Bible ca rel ka duh mi hin hi ka khuaruahhar ngai mi cu hla kan sak mi vialte le kan cawlcangh mi ka zoh khamhnak rak chim ding hi a rak hau ko rua. Kan hlasakmi vialte a thok khan nan ngaih cio ko lai i khamhnak hi kan Khrihfabu nih khamhnak fian a fiang lomi kan rak tampi rih ca hin khamhnak kong te chim hi aw Pathian nih thluachuah a rak pekmi si ko lai ti kha ka hmuh i nihin hi ka chim bantuk a tlang cu ka tar lai lo i khamhnak hi ho thawng na co si, nangmah nih na hei kawl ruangah maw, na ṭhat tuk ruangah maw, thawhlawm na pek khawh ruangah maw, pum na fel tuk caah maw khamhnak hi na co maw? Cun tah cu khamhnak cu zeitindah na co? Cu khamhnak a co cangmi cu tah nifate kan nunnak ah Pathian nih hin vawlei ah khan khamhnak hei co cang hnu i ṭhu sawsawh men ding ah maw a kan fial timi kha nihin hi pahnih ka chim a tlang ka tar lai lo i ka chim duhmi cu a tlang tar nan rak ruah zongah khamhnak kong tlawm tlawmpal ka chim lai. Hmasa deuh ah khamhnak kong ka chim lai i a hnu deuh ah cu khamhnak a co cangmi vialte hna, khamh cangmi Jesuh he ai tong cangmi fale vialte hi vawlei ah zei tuah ding ah dah Jesuh Khrih nih a kan khamh timi kha ka chim chih te lai ti kha chim ka duhmi si. Pakhatnak ah nai 2017 chung kan cawnmi vialte kha nan hngalh bantukin Efesa ngan pahnih Bible ca rel ka duhmi Efesa ngan pahnih a hme a hme pariatnak kha ka rel lai. Efesa ngan pahnih hme pariatnak: Nannih cu vel an ngaih hna caah an khamh hna i khamhnak nan hmuh cu nanmah khamhnak nan hmuh cu amah nan zumh ruangah khan a si. Khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo, Pathian laksawng a si. Hi kong ah hin nan i porhlawt khawhmi zeihmanh a um lo, zeicahtiah nanmah tuah nanmah ṭuannak thawngin nan hmuhmi a si lo ti kha pakhatnak. Mah cucun a pahnihnak ah Efesa ṭhiamṭhiam ka rel lai i Efesa ṭhiamṭhiam a ngan panga a hme 31 a ngan le hme ka tuah ka lam a dal si lo khan Efesa dal nga nan i ziak deuh lai. Efesa dal nga cang 30 le cang khatnak: Cathiang nih a ti bangin hi ruang ah hin pa nih a nu le a pa a kaltak hna lai i a nupi he khan an i komh lai i an pahnih in pumkhat an si cang lai. 32nak: Hi Cathiang bia nih hin a langhtermi biatak a um i cucu Khrih le Khrihfabu kong a si e ti. Bible ca kan relmi Pathian nih thang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Zaangfah tein kan cawn lengmang ṭung i rel lo kha ka siarem lo i kan hnulei kha nan tlolh tuk caah 2017 chung kan cawnmi kan Bible cawnpiaknak ah kan cawnmi kha kan zapi tein kan rel tuah lai. Phoih phoih khat, phoih hnih, phoih thum, phoih li, phoih nga kan i ṭhen lai. Nan zah taktak maw? Kum khat chung Efesa kan cawnmi hi tah kum khat chung kan tlangtar simi hi nan hngal taktak maw ti hi kan hal tuah hna lai ka ti. Hika lei mino hi thiampi kan si caah mino lei 2017 i kan tlangtar kha kan cawnmi Efesa vun kan chim tau zaangfah tein. Efesa dal nga Cang hlei nga ma, cang hlei li ma? Ha? Efesa dal nga cang hlei li te? Okay. Kha. Sicun nan theih dih cang kan zapi ten zaangfahnak ten kan zapi ten rel tuah hna si kan hnulei kan rel kha ka pawng kam i dirmi zong nu upa zong zei hlei hlah pa upa zong zei hlei hlah zapi hnulei cu kan thei hna lo mu kha kan rel tuah lai tiah a vun kan ti bak ah khan Efesa dal nga cang 14 tina Efesa dal li cang nga tina aho zong nih ka fiang tein kan zah lo fiang ruara lo khan kan hei lan hna i kan zapi tein 1 2 3 kan rel ta hna lai. Efesa dal li cang 15 dawtnak. Si tha nan thiam. Tukum kan tukum cu an kan chim sasai rih lo bang ka ti i Siamang nih naite khan a vun kan cawnpiak sa thawng nih cun a chim i kha Filipi dal khat cang 20 le cang kua kan zoh bu zong an kha vun rel ta hna sih. Filipi dal khat cang 20 le cang kua. Khrih ca rianṭuan thiah kan si tikah hin a zumh lei lawng si loin a ca i temh-in ding zong hi ai tel chih. Bible ca tete kha nanmah ta a thar deuh le ṭhing deuh kha ai dan cah mu. Mah te vun theihthiam ding ma kha hrimhrim cu tukum kan tlangtar si kan kan senior pastor nih a kan thim kha te tal kha cu a dang phungchimmi kan i tinpi khawh lo zongah makhatal kha cu kum khat chung thong hnih le kum 18 chung kan cawn lai caah makhatal kha cu kan zah dih hau. Tlangtar si cungah midang pi nih nan tlangtar zei si tiah lenglei tukum nan tlangtar zei si ti rak hal um tawn cu nan tlangtar zei si tiah vun kan ti tikah ma cu si vun ti vun chim tuan ti hna chim kho lo cu ningzak ngai si cu. Cucaah cun atu cu kan pastor te zong nih voi hnih te lawng siamang nih a vun kan chimh sa thawng nih naite thawng ṭha chim ah a vun kan chimh i voi hnih te lawng si rih. Cucaah cun nan zah ngaingai cang nan kai lawm ti kha vun chim tak ka duh i cun kan logo kha cu kuat khat Johan a ngan pali a hme pariatnak si. Dawtnak cu Pathian a si, Pathian cu dawtnak a si ti kha nan philh hrimhrim lai lo. Bethel Khrihfabu maw kum ruk chung atu hi kum sarihnak kan kal cang lai i makha kan logo si. Kuat khat Johan a ngan pali a hme pariat binak Pathian cu dawtnak a si timi kha kan logo si ma philh lai cu mu. Khate tal zong kha kan theih hau. Bethel Baptist chat ka si ka zeidah nan logo ti zongah ka thei huaha lo ti cungah lai lo ti kha cah kan duh hna. Mei kai tlaih pah ko lai te ka thiam bal mi si lo e hin va hau e hi ka ten ka thlaih hna salat vak thlum ning lo ti ka duh na ten si cun nihin ah chim ka duhmi cu Efesa chung veve kan rel bantukin Efesa pakhatnak ah ka relmi a ngan pahnih a hme pariat ah ti bantukin nannih cu vel an ngeih hna caah an khamh hna i khamhnak nan hmuhmi hi na dinnak, na felnak, na ṭhatnak le nai zuamnak ruangah si lo ee. Pathian nih a vel a lak ten an pek hna i khamhnak laksawng an pekmi hna si ee ti hi. Laksawng paoh zeiti ṭuan man a si lo cu. Ṭuanmi hmuhmi khi ṭuan man ruangah hmuhmi a si i laksawng tiah tipiak a si bal lo ee an ti. Cucaah cun na ṭuannak le na ṭhatnak ruangah zarhpini pumh na felnak le thla na cam ruangah le cun na pek ruangah le nai zuamnak ruangah khan a si lo. Pathian nih khamhnak kong ah hin cun a vel bak tein na tuahmi samfa tiate zong tel lo bakin a vel bakin an tuahpiak caah zumhnak i cohlan ding te lawnglawng hi rian a kan khinhmi si ti kha pakhatnak a chim ka duh. Cucaah biahram vun phaw a hauh caah a hram thawknak in Efesa ngan pahnih a hme pakhat i vun ṭial cun nannih cu hlan ah cun nan ṭhat lo ruang le nan sual ruangah thlarau lei ah nan rak thi ee a ti cu. Zei lei ah ti? Thlarau lei ah taksa lei si lo. Nannih cu hlan ah cun ee a ti. Hlan ah cun Pathian dawtnak thei loin vawlei ah thlarau lei ah hin mithi min cazin nannih cu nunnak cauk chungah nan min cazin ai telmi nan rak si lo. Zei ruangah? Nannih cu sualnak ah khan a rak thimi nan si caah a ding tukmi Pathian thlarau le nan thlarau hi ai rak ṭhen ee, a dangpi um ee a ti. Nan cun cucaah cun a vun pe thluahmah i khamhnak a kan tuahpiak hi nannih cu misual nan rak si i Pathian mithmuh ah mithiang lo mithurhnawm nan si caah nannih cu Pathian vel tangah um lo vel leng ah a rak ummi nan si ee a ti. Nan theih bantuk tu a kan cawnpiak hi Judah mi le Gentile mi kong khan a hun thokmi si caah nan theih lengmang caah cu ka phok ti lai lo. Cu cu zeidah chim duh din Genesis ah kan kir tak a hauh caah hlan ah cun nannih cu nan ṭhat lo ruangah le nawl nan ngaih lo ruangah a ti bantuk khan zeidah a lak duh ti cun Genesis a ngan pahnih a hme A hme 15 16 khan rel law Genesis a ngan pahnih Adam kha a ser tikah mipa a ser i thaw a pek i nunnak a pek bakin a kal i dum ah a chiah ti. Dum chungah chiah cu zei ruangah dah Adam cu dum ah chungah cun a chiah ti cun dum kha Pathian nih veng a ti ning tein veng dingah dum zohkhenhtu dum vengtu dingah a chiah e ti. Cu lio ah zei bia dah kam ti cun Genesis a ngan pahnih a hme 16 in nan vun rel ah khan cun kha cu dum ah cun mipa cu chia dum chungah thingkung tampi um e ti. Thingkung a phunphun a um i cu a phunphun thingkung theitlai vialte cu na ei dih ko hna lai na tein dum lai fang i ummi chiaṭha hngalh khawhnak theitlai hi cu na ei lai lo, na ei hrimhrim lai lo a ti. A nolh mu. Na ei lai lo a ti lengah na ei hrimhrim lai lo, na ei ahcun na thi lai ee a ti. Cute cu vun cher ka duh. Efesa in Genesis a ka kirnak zawn te kha zei ruangah cun Efesa hlan ah cun nan nih cun nan ṭhat lo ruang le nan sual ruang nawl nan ngaih lo ruangah thlarau lei ah mithi nan si a timi te kha zeidah a thawknak ah hlan ah a timi kha Genesis i dum chung i Adam sinah bia a rak chimmi khan kan pehmi si mu. Dum chungah na tongh ding, tong lo ding, ei ding, ei lo ding thingkung kha a chiah ko na tein Adam nih cucu Pathian aw a theih i amah lawngte um chung paohpaoh cu cu Pathian bia ning tein dum chungah a kilven ko ee a ti. Asinain amah lawng um kha a um a har caah zeiti a serpiakmi hna kha saram a vun serpiak hna, zuva a serpiak hna tikah amah a lung a diremhter kho ti lo ee a ti. Cu ruangah a thu hluahman a hngelhter i a hnak ruh kha a zuh i nu a serpiak e ti. Cu nu a serpiak mi cu Evi a si. Cu Evi cu hun serpiak tikah Pathian nih Evi kha bia a rak chim lo. Adam lawng bia a chim tikah Evi cu Pathian bia a thei lomi si ruangah Evi cu rulpi kha a ra i Genesis a ngan pathum ka lan lai. Genesis a ngan pathum ai vun thok i cu thok cun nu ruangah sualnak kha vawlei ah hin Adam nih zei ruangah dah sualnak ah a tluk ti cun nan ṭhat lo ruangah le nan sual ruangah nawlbia an rak buar ruangah timi Genesis kan relmi kha Adam ah khan ka vun lak i amah Adam nih cu thingthei cu ei mei a ei lo nan theih dih. Zei ruangah dah Adam cu amah nih Pathian nih ei hlah a timi thingthei a ei lo nain zei ruangah dah misual a si timi kha atu Genesis a ngan pahnih a hme 24 zong ah khan a um i pa nih a nu le a pa kha a kaltak hna lai i a nupi he hmun khat ah an um lai ee a ti. Atu Genesis Genesis a ngan pahnih 24 a chim cang i Efesa a ngan panga 31 ah a nolh ṭhan. Cucu pa nih a nu le a pa kha Cathiang nih a ti tik paoh ah khan khi biakam hlun ta kha mu Cathiang nih tiah Efesa a lak cang kha. Cathiang nih a timi zei a si? Genesis a ngan pahnih le i a hme a ngan pahnih a hme 24 ah pa nih a nupi a kal a pa le a nu le a pa a kaltak hna lai i a nupi he hmun khat ah an um lai i a timi kha Efesa cun Cathiang nih a rak ti bantuk khan ti si. Cathiang nih a rak chim bantuk khan pa nih a nu le a pa hi a kaltak hna lai i a nupi he cun hmun khat ah khua an sa lai ee ti. Cucu bia nih cun zeidah chim duhmi a um tin Khrih le Khrihfabu kong kha a si ee kan Pathian thangṭha ko seh. A fiang ngai lai tiah ka ruah. Cucaah cun Khrih le Khrihfabu kong ah Bible hi a hlan ah kan rak ruahnak cun biakam hlun biakam thar ti a kan ṭhenpiakmi zong hi a poi ngai te kei cu ka ruah cu nai hrawng cu. Biakam hlun biakam thar ti ai ṭhen tikah hin rel fawinak si ko nain biakam hlun timi hi cu tu minung tampi kan nunnak a hlun cang hi cu santlai ti lo phun ah ti a ruatmi tampi kan um sual lai tiah ka ruah. Cucaah cun Pathian bia hi Genesis bak in khamhnak kong he a rak thok cang i a dihlak te a hlun le thar um lo. Pathian nih thaw a rak chuah hnawhmi a bia si. Cucun biakam hlun le biakam thar kan ti tik biakam hlun kan chim deuh paoh tikah mi tampi nih biakam hlun cu kanmah pawl caah si ti lo, Israel mi tuanbia caah pei si ko cu tiah a lakmi tampin rak um. A bia zong kha a chimmi in rak um cu. Bawngset cauk ti tham cu kanmah ca si ti lo ti kha a rak um ngai. Atu cu Pathian bia kan fian deuh cang caah biakam hlun biakam thar ti kan ṭhenmi zong hi nih hin maw kan nun hi a kan vaivuanh hnga ti zong ka phang ngai. Asinain nihin ah chim ka duhmi cu biakam hlun biakam thar tiah kan ṭhen ko bu ah biakam hlun hi hlonh awk a si lo i biakam thar zong hlonh awk a si lo. Ai khat tein Pathian nih thaw a chuah hnawhmi a bia si ti khan hin ah chim ka duh fawn. Cun cu minu cu rul cu a zer tuk ve mi si. Lucifer an timi hi cucu Adam cu a hleng kho lo kha fiang ten a hngalh. Zei ruangah dah Satan nih Adam hlen loin bia a thei lomi a nupi kha hlen awkah a fuh tiah cun Adam cu Pathian nih ṭha tein bia a ruah caah Pathian bia a theimi si caah Satan nih a fuk ngam lo. Zei ruangah dah a nupi Evi a fuh ti cun Evi cu Pathian nih bia a chimh ve lomi a si caah Adam nih nupi a lak i cu Evi cu zoh hmanh law Genesis a ngan pathum a hme a hme pali na si kha vun zoh hmanh law kha chung khan fiang tin ai palh bakmi a ummi cu Genesis a ngan pathum a hme pahnih kha ka vun rel lai i nun Satan kha rul Bawipa nih hin tukforh a duh tikah Adam tukforh loin a nupi a tukforhnak kong kha zeidah si ti cun a nupi cu Pathian bia a theih lo ruangah saram a sermi vialte lak a zer bikmi a fim zer bikmi rul kha a ra e ti hodah fuh tin nu kha fuh i kha minu Dum la dum chung ummi thingkung vialte hi nan ei hna lai lo tiah Pathian nih an ti taktak hna maw tiah a hal cu. Satan nih cun Pathian bia, Pathian nih Adam bia a ruahmi le dum ven ning kong program vialte a theih dih. Zei ruangah dah Satan Lucifer timi nih Pathian bia a theih dih ti cun vancung ah amah orhlei kam te a rak um zungzalmi pa si. Vancung kong vialte Pathian nih minung a ser a kamhnak minung ca khamhnak a tuah lainak kong vialte hi a rak hngalh dih cang i vancung ah lungvar phun 12 in ai ṭamhmi Lucifer deirel arfi ceu ti si kha mu. Ai dawh tukmi pa si. Pathian pawng te rak um zungzalmi, Pathian nih a hlawhtlin khawhnak dingah cu Lucifer cu rian fial ding a rak timhmi sinatein zei ruangah dah cu mipa cu vawlei ah a hlonh i atu vial sualnak vawlei ah a ratpitu a si tiah cun cu vancung sunparnak ṭhutden, Pathian amah nakin a ngan deuhmi ṭhutden kha kai za ve ko, Pathian nih hin a ka hman ngai ko hi, atu hi cu ka za ve ko cang hi ti a lung kha Pathian nih a hun hman deuh a orhlei kut ah a chiahmi pa a si tikah a donghnak bik ah sertu Pathian ṭhutden kha cu i amah nih Pathian ṭhutden ah ṭhut ai timh ruangah Pathian nih vawlei a hlonhmi si. Cu a hlonh ruangah a lung a fak tuk i deirel arfi ceu timi Pathian nih a orhlei kam ah a chiahmi pa, Pathian program vialte tlintertu ding ah a chiahmi pa kha Pathian dotu ai cen sin bakin vawlei ah a hlonh i a lung a fah tuk ve caah vancung sunparnak ai dawhnak a ṭhatnak vialte a hngalh dih. Asinain vawlei ah a hlonh tikah a thin a hung tuk i a sermi chungah Adam kha cu Pathian nih thaw a chuah hnawhmi a bia theimi si caah fuh loin a nupi Evi tu kha a va fuhnak si. A va fuh tikah zei ruang dah fuh? Hrawh duh bak ah a fuh cu. A va fuh, dum chung a ummi thingthei hi a dihlak tein nan ei lai lo an ti hna maw a ti cu. Zei ruangah dah a dihlak tein ei lo Evi cu a hal ti cun Evi cu dum chung thingkung kong kha ei ding le ei ding lo kong kha Pathian nih Evi a chimhmi si lo. Cu tikah cun a va fuh i Evi cu Pathian bia a theih lo ruangah dum chung i a ummi, Genesis a ngan pathum a hme pathum khan ka vun rel lai i zoh hmanh law, dum chung i a ummi thingthei vialte hi a zei paoh kan ei dih. Dum chung i ummi thingkung thei vialte hi nan ei dih ko hna lai ee a kan ti. Asinain mi ka zawn bak ah Satan nih Evi hi Pathian bia a theih lonak kong fiang ten a tlaihnak zawn bak si mu. Hi Genesis a ngan pathum ka vun rel lai kha, dum chung i a ummi thingthei vialte hi a zei paoh kan ei khawh ko hna tiah a leh. Pathian nih khi thing khi cu a tlai nan ei lai lo, a tongh zong nan tawng lai lo, nan tongh ahcun nan thi lai a kan ti tiah a ti kha. Makha bak khan rul cu Pathian program vialte a hngal dihtu, Pathian nih Adam bia a ruahmi kha a hngalh dih caah Adam sin i Pathian nih bia a chim lio ah nan tawng lai lo ti ai tel bak lomi kha Evi sinah va kal tikah dum chung i thingthei vialte cu nan ei dih ko hna lai na tein dum chung i khika a laifang i ummi thingthei tlai thingkung pakhat khi cu nan ei lai lo a kan ti lo, nan ei lai lo a kan ti ti si lo khan, nan ei lai lo i a tongh zong nan tawng lai lo tiah a kan ti e. Nan tongh ahcun ti kha mu kha, nan ei ahcun nan thi lai tiah Adam sinah chimmi kha, na ei na thi lai timi kha, na a tongh zong nan tawng lai lo i nan tongh ahcun nan thi lai a kan ti e ti Evi nih rulpi bia leh cang cu. Cu bak cun Satan cu Lucifer Pathian program vialte a hngalmi a si ruangah aw hi nu hi Pathian bia a thei lo ti Pathian bia Adam sin a chim lomi bia kha nu nih a chim tikah rulpi nih a thlah ti lo a tlaih colh. Cucaah cun Pathian bia lo ning hin Satan maw doh i tim lai ci. Vawlei ah hin Pathian bia lo ning cawlcangh i tim hlah. Na cawlcanghnak hi hlawhtling lo kho men. Cucaah cun Evi nih cun zohhmanh a hlawhtling lo ka ti tawnmi te kha a vun pe a vun pe i cu tikah rul nih cun a si ṭung lo. Ziah Pathian nih ei hlah an timi hna thatham cu amah bantukin an fim ve sual lai ti an phan hna ca pei si ko cu ziah na hngalh lo ei ko ti khan a fial cu. A fial tikah nu nih cun cu Satan nih nu aw a vun theih i nu sinah Satan nih ei ko Pathian nih amah tlukin an fim ve sual lai ti a phan ca pei a si ko cu a vun ti bak ah khan a hna a lut tuk colh ko cu. A hna a lut tuk i nu nih ai lak colh cu ah si tak e Pathian hi amah lo lai pe rak kan phan ziar ko hi tiah a vun ruah bak khan thingkung an hmuh zungzal ko mi theitlai a mit a thi bal lomi kha kha cu thok bak cun nu nih cun kha a ngan paruk ah a hme paruk ah maw Genesis ngan pathum hme paruk ah nu nih cun Satan he bia an i ruah cuahmah a vun dih bak ah nu nih cun cu thingkung cu thingthei cu mit hlang ngai a si kha a hmuh ee ti kha Satan nih bia a ruah hlan le biatak ei ding kong le ei ling lo kong an i chimh cuahmah lio ah hin Evi nih dum chungah a hlan vialte thingkung hi mitthi ngai a si kong a chim lo hi Bible ah mu. Asinain Satan nih Pathian tluk pei na si lai cu keimah tluk kan fi a fim an fim lai ti a phan ca a si ei ko na thi lai lo a vun ti bak ah mithlang ngai a si kha hmuh colh. Cu lengah amah Pathian tluk a fim cu a duh tuk caah thei cu a lawh a ei ee a ti. Thei cu a lawh i a ei i a ei cang a ei tikah a va kha a pek ve a ti. Cuce cu sualnak ai thoknak bak a si caah a hram hin fak nawn tein ka vun phawh ta mu. Cucaah cun atu Efesa kan relmi hlan ah cun nan ṭhat lo ruangah le nawl nan ngaih lo ruangah thlarau lei in nan rak thi ee mithi nan si timi kha atu Genesis zawn khan vun lak tak ka duh i cu bak cun a vun ei tikah hlawhtling lo ka ti zawn mi zawn te kha amah nih cun ka ei lai i kan ei dih bak hin Pathian tluk kan fim lai i zeitluk dah cu Pathian tluk si fim lai cu a ṭhat lai a nuamh lai tiah Bible um ko kha mu vun rel te ko cu a nuamh lai a ṭhat lai tiah a mitthlam a seih kuzin vialte kha rak um. Asinain Pathian bia lo ning in a kal tikah an vun ei ciammam i ai nuam ti mai ai nuam nemmam lo a ning a zak ee. Kan Pathian thangṭha ko seh. Pathian bia lo ning hin a nuam tuk lai tiah na seih kuzin hi maw ruat lai ci Pathian bia lo ning na si ahcun Pathian mi fa cu Pathian bia lo ning kan kal ahcun a ṭha tuk rua a nuam tuk rua lai tiah kan ruahmi hi kan ningzahnak le kan hmualphonak si hi. Cucaah cun Evi zong nih cun thingthei cu a mit a hlan tuk, a thaw tuk lai, kan ei ahcun Pathian tluk in fim fawn lai ti kha a seihkuzin ai nuamnak vialte cu um nain a ei taktak tikah ai nuam mei a seihkuzin bantuk si ti lo. A ning a zak ee ti tak lawng an si kha ai hngal ee ti cu. Ziah Adam he dum chungah caan saupi tak lawng an um ko ṭung. A hlan vialte tak lawng an si, a ningzah bal ṭung lo. Pathian bia a al bakin Satan nawl a zulh bakin a ningzahnak tak lawng a si an i hngal ee ti. Cu tikah Pathian bia lo ning in Satan program kan kal paoh ah hin kanmah hi ningzahnak a chuak tawn ti zong kha vun telh chih ka duh. A vun ei i cu tikah cun an ning a zak i taklawng an sin hngalh caah zeiti theipi hna an i tuam ee ti cu kha. Ziah thingthei hnah vialte lakah a ṭhami tampi ko ṭung. Zei ruangah dah theipi hnah theng te hi a kan tahchunh hnga ti zong hi lak awk um. Thei hnah cu nan theih i ngakchia cun thei lai lo. Upa deuh vialte nih thei hnah cu kan theih i thei hnah khi va ṭok law nilin lak ah va chia hmenh law nan chiah lai i thing hnah dang a car he ai lo lai lo. Thei hnah car cu a carmi cu nan vun tong bang khrup ti a parh dih lai. Cucu zeidah ka chim duh din thei hnah cu thing hnah vialte lakah a fek lo bik in an i tuamnak kha zei si? Bawipa nih Pathian bia nih a kan chim duhmi cu a ningzahnak mah tein ai tuammi, mah te nih Pathian duhnak kawl ai timmi, mah tein khamhnak kong ai timmi paoh hi nikhat hmanh a daih lo tinak kong kha si cu. Khamhnak hi kanmah te tuahṭuannak le kanmah kan i huhphenhnak le kan ṭhatnak in hmuh khawh a si lonak kong kha theipi hnah a kan langhter cang cu. Cu theipi hnah cu a fek lo dok ka kal a sau tuk mun kal a ṭhat lo caah theipi hnah cu a fek lo tukmi kha a langhternak cu zei ruangah nangmah le keimah nih dinfelnak le peknak le vawlei ah kan cawlcanghnak hin khamhnak hmuh ding kan rak i timhmi kha Pathian hmai ah thei hnah tluk hmanh a si lo ning kong kha fiang hna seh ti a kan duh cu. Cu tikah cun dawkaw bia a vun ruah, a vun ruah, a vun ruah, a vun ruah, Genesis 3 a vung phan, a vung kal i kha rul hi nangmah cu nangmah cu na lu an in rial lai i nang nufa kha nang nih a kedil cuk nai zuam lai ti a vun tinak thawngṭha vialte a vun chim dih hnuah Genesis a ngan 4 a hme Genesis a ngan 3 a hme 20 ah a vun chim ṭhanmi kha zei si? Genesis a ngan 3 hme 20 ah khan an theipi hnah kha san a tlaih lo tuk ning, anmah an i huhphenhnak vialte san a tlaih lo ning kong kha an an Bawipa nih fianter a duh caah tuu a thahpiak hna i Adam le Evi cu tuu in tuu phawn hnipuan a serpiak hna i ti kan Pathian thangṭha ko seh. Cucaah cun nihin ah hin nangmah tein maw khamhnak hi na din na felnak le na ṭhatnak le na hngalh venak nai zat venak in i tim lai ci na sung hrimhrim ti kha chim kan duh. Khamhnak hi kan rel kha vel thawng lawnglawng in si laksawng ah a kan pekmi a si ti caah nangmah na tuahsernak le nai din na dinfelnak le nai pek khawhnak nai zuam khawhnak in maw khamhnak co tim lai ci. Tahchunhnak ah tlik khamhnak kha hei kawl thluahmah i na hei kawl khawh tikah khamhnak hmuh ding khan maw i tim lai ci. Nai tim ahcun na ti kho fawn lai lo, na tlau lai, khamhnak zong na hmu fawn lai lo ti khan hin ah chim kan duh. Cucaah cun hi kan cawn lengmang bantukin Efesa ngan a tam tuk khamhnak hi kanmah tuahmi si lonak kong mu. Cu khamhnak hi kanmah tuahmi si lo, a vel thawng a si ee ti. A vel thawng in kan comi a si i nan i porhlawt awk pakhat hmanh a um lo ee ti. Adam le Evi zong cu Adam cu vun chim tak ṭhan ka duhmi cu zei ruangah dah cu si cun Adam cu Pathian nih misual ah a chiah ve kun, zei ruangah dah bia a ruah komi Pathian nih zeitindah a ṭhawl, Eden dum a ṭhawl kun ti biahalnak um hnga. Zei ruangah ti Pathian bia nakin a nupi bia a ngaih ruangah ṭhawl a tong cu. Pathian bia nakin a nupi bia a ngaih ruangah ṭhawl a tong. Hi kong zawn ah hin atu ah kan rel Efesa chungah kan rel bantuk khan Efesa a ngan 5 a hme 31 ah kan rel bantuk khan Cathiang nih a timi kha Genesis in a thok i Genesis a ngan 2 24 zongah pa nih a nu le a pa kha a kaltak hna lai ee ti. Efesa zongah pa nih a nu le pa kha a kaltak hna lai ee ti. Cucu zei dah si ti si cun nupi kan ngaih va kan ngaih i kan hmanmi hi rak si lo. Pathian nih misual vialte khamhnak ding caah Efesa chung i cu biatak nih cun zeidah cu Cathiang bia nih cun hngalh langhter a duhmi a um i biatak a chim duhmi a um i cu zeidah si tin Khrih le Khrihfabu kong a si ee a ti kha. Pa nih a nu le pa a kaltak hna lai i a nupi he hmunkhat ah an um lai timi kha hi vawlei kong a si lo. Khrih nih a sunparnak, a lianngannak, a pa sunparnak vialte kaltak in a nupi ding a simi Khrihfabu caah a thih lainak kong kha, a nupi tu sual ai hrawm lainak kong kha a rak chimmi si ti khan in a chim ka duh. Cucaah cun Khrih le Khrihfabu timi nu a chim paoh hi Khrihfabu kong a si mu. Nu, nu, nu a timi tahchunhnak biathlam te hna kha khi nu hei ti le hlawhhlang nu ti bantuk le kha zei kan ti lai, nupi puai kalmi nu 10 ti, nungak 10, panga panga ti pawl te hna kha Khrihfabu kong a chimmi si mu. Bible i nu kong a chim deuh tam deuh paoh Khrihfabu, Khrih le Khrihfabu kong a chimmi si caah nihin zong kha zawn te kha fiang a si law. Pa nih a nu le a pa a kaltak hna lai i a nupi he cun hmun khat ah an um lai ee a ti. Hihi zei dah si ti cun van sunparnak, Pathian nih a pa sunparnak a ṭhutdan, a pa ṭhutdan a ṭhu kho ding a si ko nain vawlei ah Adam ruangah kan duh zong duh lo ruangah, kan duh zong duh lo zongah ci ruangin sualnak in a khat cangmi kan si ca kha Roma ngan 5 nan rel zungzal mi mipa pakhat thawng vawlei sualnak a tlung i cu sualnak mi vialte kha kan chia dih i cu sualnak nih cun zeiti thihnak kha a ratpi ee ti cu. Cu ruangah Adam ruangah sualnak in a ciah cangmi kanmah ten ai phuak hlip kho lomi vialte kha dakaw a nupi si dingah a pa sunparnak a kaltak i nangmah le keimah nupi lak dingah pa sunparnak vialte kaltak cross ah a thihnak cu si cu. Kan Pathian thangṭha ko seh. Cucaah cun khamhnak ah hin kan tuahmi samfatia zong ai tel lo ti kha kan Khrihfabu an hin a fak pin chim ka duh. Khamhnak hi keimah tuahnak in ka din ka fel pah ve, kai pumnak ka pek lai tin maw kawl i zuam lai ci na hmu bak fawn lai lo. Cucaah cun khamhnak cu zeiti Bible cam hin ah hin vawlei ser hlan in a ti cang cu kha a tam tuk kha mu. Timote zong a um, Peter zong a um, cun khi vawlei sang Johan a ngan pakhat na kan rel zong hme 29 vawlei sualnak a kalpitu tu fano te zei ruangah dah Jesuh a ti ko lo tin tu fano timi cu atu kan chim kha biakam hlun kan ti bantukin biakam hlun chungin raithawinak ah Jesuh hmanthlak ding atu thisen meheh thisen vialte an rak hmanmi kha Jesuh hmanthlak a sinak kong kha Johan nih a ṭial i zohhmanh u vawlei sualnak vialte a kalpitu tuu fano te khi a tinak kha si cu. Cucaah cun nangmah le keimah nih hin a si kho lo. Khamhnak hi a vel ruang bak ah a lak tein pekmi kan si caah cu a lak te pekmi cu zumhnak in cohlang ko zungzal na nung lai ti khan in a chim ka duh. A zummi cu zungzal an nung lai, zum tuah nan nung lai ti lawng si mu. Tuah tuah nan nung lai ti si lo, i pum le nan nung lai ti zong si lo. Zoh tuah Kalvari vailam cungah mi zakip cah nunnak thi a luang, a zummi cu zungzal an nung lai, zum tuah na nung lai ti si cu. Tuah tuah na nung lai, i pum tuah na nung lai ti si lo. Cucaah cun nihin ah hin kan Khrihfabu tal hi cu za ceu fiang hna si ti ka duh ngai. Cucaah cun nihin ah fak nawn oh fak nawn ka ti lengmang tikah Pathian bia biatak kan chim tikah biafak a lo ngai cu. Mi a hnor zungzal lai. Biatak ai tel paoh hin a tak a ṭan lam an hnor hna lai. An hnor tikah maw lau lai ci a si maw si lo ti tu kha rak ruat ve. Kan i pumh tik zongah kanmah ning pumhnak ah zarhfate kan ra fawn thawngṭha chimmi zong kan kir tikah theih huaha lo zeizong i kenmi um lo hla kan sakmi zong fian lo thla kan cam zong fian lo ka khuaruah hi kan har pah ko hla te hna hi fiang ma lo khuaruah har si cu atu nai kan sakmi vialte na kan fiang ma Kha zungzal hmun nuam ka um hnu cun ti si cu. Zungzal hmun nuam ka um hnu cun ni bangin kan ceu lai ee ti cu. Zeiti Pathian kan thangṭhat zungzal lai ee ti. A nuamh ning mu. Cucu zei si zungzal hmun nuam timi cu zumtu vialte hna hi atu kan taksa pum hi cu vawlei ah leidip a si caah a kir dih lai i cu kan takpum a kir hnu ah zumtu vialte atu kan chimmi khamnak Jesuh Khrih thisen khamnak zumhnak in a cohlangmi vialte hi kan umnak ding taktak kamhmi biakam ram kan kal tikah dawkaw zungzal hmun nuam kan phak tikah cun Pathian hi kan thangṭhat zungzal lai i lunglawm tein kan um cang lai ee ti si cu. Hla na sak ah tah a sullam na fiang maw? Bawipa thangṭhat in hla ka sa lai ti zong i teten tu nih um ko. Teten tun ka ti lai maw fak nawn ten. Bawipa thangṭhat in hla ka sa lai zei ruangah ka tlanhtu a si caah ti si cu. Ka tlak lo natein misual ka si ko lio ah a fapa thisen in keimah kai phut kai tawk lo pi a ka tlanh caah ka thangṭhat lai ti hoi hna cun i lawmh deuh awk zong kan si cu. Luhmuh zi tal zong hei tuah pah ve awk mu. Ka chim duhmi luhmuh zi tuah kan ti hna lo, vawlei luhmuh zi tuah kan thiam ning. Ka khuaruahhar ngaimi cu Khrihfa pa sin zong bia ka hal te tuah hna lai ka ti, kan pastor te zong ka hal te tuah hna lai ka ti. Pathian thangṭhatnak ah nan kut beng u ti lo paoh ah kut bengh kan duh lo. Birthday hlasak paoh ho nih kut bengh fial kan hau lo, teng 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 kan bengh colh cu. Kan ih bak hi chuak pak wa. Ka khuaruah bak hin an har cu. Pathian thangṭhatnak vial na kut beng ti zongah duh lo. Ka kut thlir ka duh tuk na te na khua ka zoh ka ṭih ah ka thinphang hei ti. Birthday sak vial ah nangmah ca zong ai sain lo mi mu chin chin nu birthday hla sa sila hei beng thluahmah. Ho zong nih fial lo. Hei tuang hmung pa birthday hla kan sa birthday papoh dir tu ti hei dir ho zong nih hla sak lo music an tum te. Kan hei tlo ning. Tuaktan pah awk a si cang lo maw ti kha hal kan duh hna. Nihin hi caan par a si cu. Caan par a si tuaktan pah hau cu vawlei nuamhnak le a phung nih a kal tawnmi sawsawh men i i nok lengmang hi maw nan duh rih ko. Na kalnak hmun zong kha zeidah an chim, zeidah an tuah, zeidah kai lak khawh lai ti zong um huaha lo. Punghman te Kawl holh cun punghman a tuah kel ning te kal zongah zei khuaruahmi zong um ve lo. An chimmi ta zei si ti zongah fian huahama mi pakhat hmanh ngaih fawn lo. Ka khuaruah bak har ko eh. Hawi dang hla kan sak kan i lawm i nolh kan duh tikah hla voi hnih vun nolh lu thit sak duh lo zong lu i khunter. Makha pawl kha hla sullam hngal lomi nan si cu. Hla an i thawhmi hi zeidah sullam si ti hngal lomi nan si cu. Kan phak ka te ah mithiang mi hna kalnak lam kan zulṭi kan Pathian nih lam a kan hruai ti kha kai thawh cu. A hnu hrawng bia ka theihmi cu mithi hla ai thawh in ka ti cu. Kan i chuah ning cu aw an pemh ve rih lo chim awk ṭha lo ka ti. A ṭhat ning mu. Mithiang mi hna a rak thi cangmi zumhnak kan nu kan pa vialte an kalnak lam kha kannih cu kan zul e. Mithiang mi hna kalnak lam kan zul. Ho nih dah lam a kan hruai ti? Kan Pathian nih lam a kan hruai ti si cu. Vancung khua lei lam pan in kan kal i deirel arfi kan cung a ceu e ti si cu. Ha te hna hi kan fiang hua lo in kan hei sak. Tu ka chim nai te zong ah kan khua fak nawn tin ka chim ka nolh nai hrawng chim hi kum mino zong ka ti hna. Hla nan sak mi zong nan fiang lo pulpit nan kai i khi vei music a that deuh le nan hei hlok deuh ve music a that deuh lo le nan hei hlok lo ma cu ma Pathian thangthat na nun ah ta um maw ti kha kei cu hal kan duh hna cu. Chunglei taktak i ton kha biapi cu. Tunai hla kan sak ah Jesuh ka ka lawng in kan duh kan ti lo kha. Jesuh ka thuak in kan duh kan ti lo. Jesuh ka lungthin in kan duh ti si cu hi lungthin. Jesuh nih zei ti? Nan puan kha thlek hlah, nan lungthin tu kha thlek u ti si cu. Jesuh ka lungthin in kan duh, na zaangfahnak kha ka hmuh lai ti si cu. Lungthin in na duh tikah dakaw Pathian zaangfahnak hmuh si cu. Naite zongah kan khua ka chim, Jesuh hi ton na duh taktak maw mino zong ka nawl. Jesuh hi ton na duh taktak maw? Lazaruh cu eh Lazaruh Zakia cu Jesuh ton a duh i zeidah tuah nan hngalh ko ta. Jesuh Zakia nih Jesuh ton a duh caah thingkung cungah kai kha zei ruang dah thingkung ah kai Jesuh ka tong sual lai lo ti a phang zei ruangah a hmet tuk ning le mi nih an lonh dih a hngalh caah hawi hmai ka kal lo ahcun Jesuh ka tong kho lai lo ti a phang i duhnak he hmai ah a rak tli thingkung a kai a bawh ee ka ti. Jesuh hi ton taktak hi nan duh rua lo ee. Jesuh hi ton taktak ta nan duh maw? Jesuh he i co taktak ta nan duh ma duh lo ti zong kha nihin a hal kan duh hna. A khavial khamhnak cu khavial khang siseh law cun cu khamhnak cu kanmah tuahmi si lo Pathian nih vawlei ser hlan in timu Timote kuat khatnak a ngan pakhat a hme pakua zongah cu Pathian nih a sermi khamhnak cu vawlei ser hlan in Pathian nih kan ca rak tuah hi Efesa chung zong kan cawn ko kha Efesa a ngan pakhat a hme pazet a si kha Kannih cu Khrih nih vawlei ser hlan in amah chungah mithiang si dingah a kan thim cang ee ti cu vawlei ser hlan si mu khamhnak te hna Jesuh a thih hnu lawng in ai thok rua te ma ruat lai ci Pentecost nu ni hnu lawng in vel hi ai thok te ruah ding si lo vel hi vawlei ser hlan ai rak thok cang mi si mu Genesis in ai thok cang vawlei ser hlan in a ve ruangah cun na ko tu fathin a kal a kal i tahchunhnak ah lawng te hna kong le Isak raithawinak kong vialte tu le meheh raithawinak vialte kha vel in a rak um cangmi si cu a dong lomi vel in dakaw si cu minung tampi nih Pentecost ni hnu lawng in Thiang Thlarau vel ngeihnak caan hi Pentecost ni hnu vailamtahnak a hnu lei lawng ah ruatmi kan um sual ahcun a si lo ti ka chim kan duh hna. Cucaah cun nihin ah hin khamhnak kan hmuhmi hi kanmah tuahmi a si bak lo caah vel thawng an comi si. Johan a ngan pathum a hme 16 kan theih zungzalmi Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai ti a si cu. A zummi paoh zumhnak an rak cohlang. Cross i tuahmi hi dinfelnak si lo, na din na ṭhat lio thengte si lo kha. Roma ngan panga a hme paruk ma si pasarih da si kha kan rel zungzal ko kha ta. Kan sualnak kan tuah Bawipa hmai ah mitling lo zeihmanh a si lomi kan si ko lio cu caan thengte cun Khrih cu kan ca a thi ee ti cu kha. A fiang tukmi cu na ṭhat lio ah na pek lio ti le vanram kai ding tluk in Bawipa sinah nai rak zuam lio ti a thi lo hi na sual cingling bak ah a thimi Jesuh si cu. Cucaah cun dakaw na sual ruangah i phuhrung hlah, na sualnak vialte cu kan ngaihthiam cang. Cross ah thisen in nangmah aiawh ah kan tuahpiak cang caah cu kan tuahpiakmi te cu zumhnak in cohlang ko tiah a kan auhnak si cu. Keimah kong ka chim rih ṭhan lai i keimah hi lamkam ah ai rak hlotmi ka si cu. Lamkam ah um cangmi u le nau zong nih zei rel lomi ka chim kha me e peng vialte khua 22 lakah keimah zu ding an um lo. Kei cu zingkan zanlei tiang ka ding i Satan nih a ka hman, zurit ka hmang lo. Ka hawi zudi ka din ṭimi vialte hi an inn len lo tiang ṭha tein ka thlah dih hna. A luak zong ka hmang lo, tluk zong ka hmang lo, Satan nih a rak ka hman ning mu. Cu tluk cu ka si ko, cu ka sual lio thengte mi hmai ah Pathian hmai cu chim lo, minung nu le pa, u le nau, cingla rualchan hmanh nih chawnh duh ti lomi, a thurhnawm taktakmi lamkam a lam hlan ka hmuh ahcun ruahlopi kan i ton lawnglawng ah kan i chawn kho. Lam hlan ka hmuh cia an ka hrial dihmi ka si cu. An ka hrial dihmi pa cu dakaw cu lio theng cun Jesuh nih cross ah ka ca khamhnak a tuah cu kan Pathian thangṭha ko seh. Cucaah cun ka sual le kei cu macin ka thurhnawm a ti hlah. Na thurhnawm lio te le ahhin Jesuh hi na ca a thi bak hei ti hi hngalh. Cu Jesuh thihnak cu zumhnak in aw keimah misual nu misual pa keimah tein zeihmanh ai tuah kho lomi ka si lio ah pei cross ah Jesuh Khrih nih a ka tuahpiak cang hi keimah ai aw a thi cang ti kha zum cohlang zungzal nunnak si. Kan Pathian thangṭha ko seh. Cucaah cun khamhnak kong hi tuahsernak in i tim ti hlah. Vel in khamhnak a kan tuahpiak. Bible cang tampi um caah Bible cang tampi lak ding kha si lo. Cucaah cun a fiang dih ko nan hngalh ko caah vel ruangin kanmah tuahmi pakhat hmanh tel lo tein vel ruangah a kan khamhmi kan si caah cu vel cu a lak in hman lo ding kong atu ka chim lai. Minung tampi nih khamhnak hi kanmah tuahmi a si lo ti kha an hngalh. Cu tikah khamhnak a co cangmi hi zumtu daithlang zong tampi kan um. Cucaah cun khamhnak a co cangmi vialte hi zei rian ṭuan ding ah dah Jesuh Khrih nih cross ah a kan thihpiak timi kha a pahnihnak chim ka duhmi si. Efesa ṭhiamṭhiam ah khan kan vun rel lai i atu i tukum kan tlangtar a simi zong kha tunai kan rel kha. Khrih nih rianṭuan fial thiah kan si tikah hin a zumh lei lawng kha si loin a ca i temhinnak tuar ding zong hi ai tel chih ti mu a zum cangmi hna caah. Cun Efesa tunai kan relmi chungah zeidah um rih tin Efesa ngan pahnih a hme pahra khan nan kan hnulei zong kan cawn lengmang caah ka vun char duh ṭhanmi a si. Efesa ngan pahnih a hme pahra kha ka vun rel lai i Efesa ngan pahnihnak a hme pahra. Kannih cu kannih cu Pathian kutchuak kan si i Pathian nih thil ṭha tuah ding ah a rak kan tinh bantukin Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin thil ṭha cu kan tuah khawh nakhnga a kan ser ṭhanmi kan si ti kan Pathian thangṭha ko seh. A tampi mu. Cucaah cun nihin ah hin khamhnak hi kanmah tuahsernak pakhat men ai tel lo. A vel thawngin zumhnak lawnglawng in hei cohlan ding a kan fial. Kanmah tuah ding pakhat men um lo. Asinain cu zumhnak khamhnak a co cangmi fanu fapa vialte hi vawlei ah um sawsawh ding le a rian ṭuan ti loin ṭhu sawsawh ding ah a kan fial lo ti khan hin a chim ka duh. Atu zumtu tampi hi Pathian nih kan dai khan pah zong kan thathut pah ruang zong a si lai. Khamhnak a ka tuahpiak cang ca ka chim lengmang i Laitlang ah zei ruang dah hrinṭhannak timi pianthar timi hi an rak huat phah ti cun ka pa nih ka pa le deuh pawl nih an theih lai. Zei ruang ah dah ti cun cawnpiaknak a rak um. Khamhnak a tlau lo ah a tlau ti kong te hna hi a hlan ah an rak i al tuk cangmi si. Khamhnak cu a tlau ti lo. Zei ruangah a vel thawng in pei khamhnak cu a vel thawng in kan hmuhmi kanmah tuahnak si lo caah kannih zeihmanh tuah a hau ti lo. Khamhnak kan co cang hnu cu mi nupi cung i kan bawh zongah a poi ti lo timi cawnpiaknak a rak um cu. Cu ruangah atu Mizoram te hna khin hngalh ko khi pa nih kanmah zong hin um hi kanmah kan pawngkam te mu kan khuapawng te zong ah um i annih cun um i an prophet an ti pastor bantukin an thawngṭha chim hi prophet ti an auh hna i cu an um mi prophet nih khan kan it lai a ti zongah al bak lo. Cu tuah kha tuah timi paoh kha Pathian fialmi bak an rak ruah cu. Papi nih Pathian nih ai thawh cu zong cu khuaruahhar ngai si cu. Nu a si cu mu. Pa an prophet pa nih cun a zan ki ti ma cun si Pathian nih bia ka ruah i nangmah he i duh a kan ti an ti e an tin it ko cu. Cucu zeidah ka chim duh ti cun hrinṭhan pianthar timi Laitlang ah sau tuk ai rak khamnak hi hrinṭhan piangthar mi si loin piangsual a rak um hmasa caah Bible ca kan lak ning kha khi zei kan ti lai khi kan rak vaivuanh i piangtharmi vialte nih khamhnak hi vel thawng kan co natin cu vel thawng a comi cu a kan daw tuktu pa kanmah nih kan tuah khawh lomi a kan tuahpiak dihtu pa kha hun dawt ve ding kha kan dai a thlan caah a kan tuahpiak cang. Zeiti paoh kum ah kei cu khamhnak cu ka sung ti lo, vancung cu ka ta a si tiah kan ti. Zeihmanh tuah an duh ti lo. An duhning pom vawlei ah khamhnak kha vawlei i anmah duhnak an sual khuhnak ah an hman. Cucaah cun minung tampi nih pianthar kong chim zong an rak duh ti lo. Zei ruangah ka piangthar ti a rak kalmi hna kha fa an hring, nu he an duh paoh an um, mi nupi cung i kan bawh zong kan khamhnak a tlau ti lo ti a rak um caah khamhnak tlau le tlau lo kong caan sau tuk chim lo an rak umnak hi si cu. A thei lomi mino zong tampi an um lai ca mu. Upa te deuh nih cun Laitlang hrawng nan rak theih men lai. Kio luai te phoih te hna mu khi ka pa le pawl nan theih lai. Atu ka chim lengmang i atu vantlang i nungak dawh bik te hna hi atu hika hin a u le nau um dih ko oh hi theih ko lai hi hi Cawmphai a um i atu cu a kan thih tak cang. A inn ah khuai ka tlawn lio a ummi ka si. Cun hna te hna cu zeidah an rak zulh tin ma cu cawnpiaknak hmaan lo cu an rak zul i Mizoram an rak kalpi hna cu. Makhan dawkaw an vaivuan dih ko cu mi ṭha ṭha vialte mu. Ka chim duhmi cu zei Pathian bia khan ningcang loin anmah pumsa duhnak zalonnak he khamhnak kha an rak ṭuai chih sual. Khamhnak hi kanmah zalonnak ca dingah Pathian nih a kan pe lo. Khamhnak hi a vel thawng kan hmuhmi vawlei ser hlan in thahmi tuu fano te khi ti si cu vawlei ser hlan in kan sualnak ca dingah Pathian nih thi dingin a aiawh cangmi si. Jesuh Khrih thihnak Bible Bible ca tam tuk vun rel cu caan kha a lak lai ca mu. Tuna ji pathum si pakhat lawng ka chim mu. Pakhat tling deng mang te tlawmpal ka vun chim rih lai. Cucaah cun nihin ah hin khamhnak a co cangmi Jesuh he ai tong cangmi hi kan nunnak ding caah hin nifate vawlei hi cu ka a vel ruangah khamh cangmi kan si caah a sunparnak rianṭuantu dingah le nikhat hnu nikhat a muisam keng chin lengmang ding in sermi kan si ti khan hin a chim ka duh. Genesis a ngan pakhat a hme 26 a zeiti atu cu kanmah muisam keng in minung kan ser cang lai ti cu amah Pathian muisam keng ding in dakaw kan ser cu mu amah thangṭhattu ding amah sunparnak kan ti khawhnak li cio lam a langhtertu ding Pathian sunparnak kan langhter ning tu kha ai ta ai ai lo cio lai lo. Tahchunhnak na langhter ning kha Pathian dawtnak na theih hnu ah nangmah nih thlarau laksawng te an pek ning tete khan sunparnak kha langhter ve ding si. Pathian dawtnak ka thei cang ti zungzal nunnak cu ka ta si ka thi zong a poi ti lo zungzal nunnak cu ka co ko lai ti a rianṭuannak le a sunparnak le amah thangṭhatnak kal ti lo kha Bawipa nih a kan fial lo ti kha nihin ah Khrihfabu sin ah chim ka duh. Paul kong ka vun chim ta lai. Paul kong hi nan theih bakmi si caah Paul hi a siangkainak zong Gamaliel sianginn ah a kai i a ṭha bakmi sin ti vawlei lei zong atu nai zong semang nih a kan chim kha vawlei lei i phung zulhnak lei Farasi nun phung zulhnak lei ahcun tluk awk phun si lo amah zong nih ai chelh bak phung zulhnak lei kong ahcun vai khi keimah tluk in a hngalmi nan um an um keimah nak fim deuh an um zong rak chuahpi hna ka cheilan ngam bak hna ti si cu ai saihchiat tukmi pa si a fimmi ai za vemi pa si nikhat cu Damascus khua a kal i Khrihfa kha ka hrem a hrem cuahmah mi hna si ka hrem lai ti a kal lio lamkaltu a ngan pakua khan mu a tanglei kha va rel te law Khrihfa hrem ding a kal lio ah ceu nih Pathian nih Khrihfa a rak hremnak vialte le a rak thah hna a rak ṭhek dih hna nak vialte kha a hmuh a rak ngiat zungzal tikah Pathian nih ai thawh i ceu bang in a ṭhuat i ai teng ai teng i a hung tho i Pathian nih bia ruah kha Paul Bawipa nih bia a ruah e tikah Bawipa hodah na si tiah ti na hremmi Jesuh ka si e ti cu Khrihfabu a rak hrem hna i amah zumtu vialte a rak hrem hna kha kan hmuh lomi Jesuh rak hrem si cu Jesuh nih na ka hremmi ka si e tiah ti cu tikah cun Jesuh he an vun i tong i Ananias kha rian a fial i Ananias rian a fial tikah a va kal. Ananias nih Paul kha a rannak a chim lai mu. A va kal i Paul cungah cun a kut a chuan i Ananias nih Paul kha thla a campiak i a mit chungin phokphaher kha an tla dih ee a ti. A mit chungin phokphaher a hlan i hremtu pa, Khrihfa rak dotu pa nunning hlun vialte kha a vung tla dih i ka duh tukmi te ka vun rel ṭhan lai. Nunning hlun vialte a vung tlak dih hnu ah zeidah a tuah rih ti cun a nunning hlun kha a vung tla i Ananias nih thla a campiak i ka vun rel ta lai hi Baibal cang te hi lamkaltu ngan pakua a hme hlei sarih. Cucaah Ananias cu a va kal i a va kal i inn ah khan a va lut i Saul cungah cun a kut a va chuan. Ka nau Saul, hika lei i na rat lio i na sinah a langmi Bawipa Jesuh hrimhrim nih khan keimah cu a ka fial. Hika lei i na rat lio ti a rak tengtu pa kha mu. Kha Damascus khua lei ah hrem dingin a va kal lio ah ceu nih a tengh tikah Bawipa aw bia a rak ruahtu pa kong kha chim mu. Hi vun rel bang Jesuh hrimhrim nih Ka nau Saul, hika lei i na rat lio i na sinah a langmi Bawipa Jesuh hrimhrim nih khan keimah cu a ka fial. A ka fialnak cu nangmah nih khua na hmuh ṭhan i Thiang Thlarau in na khahnak hnga caah tiah a ti. 18 Chikkhatte ah khin Saul mit Cun nga phukphaher bantuk khi a tla i khua a hmu kho ṭhan kha. Khua a vun hmuh bak ah zeidah tuah ti cun khua a vun hmuh bak khan a mit chung i a hlan i khamtu vialte, Pathian hmu kho lo a rak tuahmi vialte kha Ananias nih thla a campiak tikah a mit in phukpher vialte kha a tla i a vung dih bak ah khan zeidah tuah ti, a dir i tipilnak kha a ing e ti. Kan Pathian thangṭha ko seh. Tipil in hi khamhnak cohlan ah inn phung si lo. A dir i tipil kha a ing. 19 cun rawl kha a ei hnu ah a thazaang kha a hung tlung ṭhan. A tangah ka vun duh tukmi cu Paul cu cu tluk in mi hremtu pa, Khrihfa a rak thattu pa a si nain khamhnak a co cang hnu, Jesuh he an i ton hnu ah cun hika khan thla campiak i a vung kal i tipil a in hnu ah zeidah vung tuah? Lam lamkaltu a ngan pakua a hme 19 khan ka vun rel, 19 a tang deuh nak khan bi khan ka vun rel lai i Saul cu Damascus khua i a ummi zultu hna sinah khan ni tlawmpal a caam a ti kha. Pat Jesuh he an i ton bakin ho sin ah dah a caam? Jesuh he ai ton bakin Damascus khua i Pathian rian a ṭuanmi hna zultu sinah a um colh. Kan Pathian thangṭhat ko seh. Laimi cu kan piangthar ti zongah piangtharmi he um zong kan duh lo. Pathian dawtnak kan thei cang timi zong nan umnak poah nan i nuam kho. Umnak ṭhiṭha zong nan ngei lo. Nan biaruahmi zong hi nan pianthar hlan i bia nan i ruah ning ṭhiamṭhiam. Nan duhmi rawl zong hi a tam tuk. Zerkong ai ceihmi sinah zerkong nan i ceih kho, Pathian kong ai ceihmi sin nan i ceih kho, sipuazi kong ai ceihmi sin paoh ka thaw taktak in amen, amen, amen nan ti khawhmi hi chunglei taktak in thleidangtu hi nan ngei rua lo, kan ngei rua lo ti ka ruah. Paul cu hi Jesuh nih ceu bak i a kah i Paul le Jesuh an i ton bak cun a nunning hlun zumtu hrem dingin, Pathian hmu kho lo dingin mit chung i a khamtu vialte kha a tla dih ti, a tlak hnuah a dir i tipil a ing colh e ti. Tipil a in dih bakin Pathian rianṭuantu lamkaltu hna he hmun khat te ah an umṭi colh. An umṭi hnu zeidah tuah rih? Lamkaltu ngan pakua a hme pakul ah he ka duh tukmi cu pumhnak inn ah khan i cungcang lo in a kal colh kha. Fiang ko lo mei? I nuai nai loin, zeihmanh khi ruat ti loin Jesuh nih an i ton cang hnu ahcun pumhnak kal zong kha ra kan i pum lai ti zong a hau ti lo eh ti, i cungcang loin i nung nang lo te bak khan pumhnak inn ah a kal colh eh ti. Pumhnak inn ah khan i cungcang loin a va kal i Jesuh cu Pathian Fapa a si tiah a chimh hna ee. Kan Pathian thangṭha ko seh. A fiang tuk lo ma? Cucaah cun nihin ah an tah Pathian dawtnak thei cang le thei cang lo nanmah tein rak i tah cio u. Pathian dawtnak ka thei cang ti na tuah ning paoh te tuah zungzal, na hmuammi hmuam zungzal, na khaimi khai zungzal, na tongmi tong zungzal cu ka lung nan hring. Ziah na chunglei in thlengtu na ngei taktak lo maw? Nun thianhlimnak kong paoh ah, nun thianhlimnak kong kan chim deuh paoh ah tuahsernak vanram kai ai tim na hei kan ti fawn. Tuahsernak si lo. Khamhnak cu a vel thawng kan co cang ca cun pei cu a co cangmi vialte cu amah muisam keng lengmang ding nifate ṭhan kan ho cu. Ho nih dah nangmah sunpar Pathian sunparnak an hmu kho kun lai? Khamhnak ka co cang ti na tuahmi kel paoh tuah ṭhimṭhiam, na kalnak paoh kal ṭhimṭhiam, thleidan awk na ṭhat lo chung paoh cu zeitindah Pathian nih a sunparnak an hman khawh lai? Kha ka vun chim ta ṭhan rih sau nawn ten tu hi a donghnak zong si khawh ca mu. Lam biakam hlun ah Abraham te vialte khan an theih ko kha. Abraham nih cuarpar ai tan kha zei ruangah cuarpar ai tan in khamhnak hmuhnak ding si lo ee ti kha Roma ngan pali a hme zetzet a si kha nan rel zungzal ko kha. Kan vun rel ta lai mu. Kham a zum cangmi hna nih tuahnak lei ka chimmi si maw tu hi? Zumtu khamhnak a fiang cangmi, a co cangmi hna nih an zumhnak kha an thil ṭha tuahnak ah langhternak kong ka chimmi si maw? Roma ngan pali a hme 11 khan ka vun rel lai i cuar a hme pahra khan ka rel lai, vung fiang deuh kho seh. Roma ngan pali a hme pahra. Cucu zeitik ah dah a rak si? Abraham kha cuarpar aa tan hlan ah maw, aa tan hnu ah dah? Aa tan hlan ah a si, aa tan hnu ah a si lo. A cuarpar a cuarpar aa tan cu Cucu zei na si? Cucaah cun pei Faro siangpahrang inn tangah a nawl vialte siangpahrang ṭhutden ṭhu kho te ding Selaw cu a ser na khamnak co ti na kan ti piak kun hnga a si lo. A zum cangmi vialte hi nifate kan nunnak ah kan zumhnak ruang tu ah khan Pathian nawl ngaihnak lam ah nikhat hnu nikhat a ṭhang ding le amah thangṭhat ding, a sinah lawmhnak chim ding nifate ka nun ah ka ti khawh tawk tein langhter ve tu hi kan rian si. Khamhnak conak dingah Pathian kan thangṭhat lo i khamhnak a co cangmi vel thawng a co bantuk cun kannih zong khamhnak kan co hnu ah nifate kan nunnak ah zumtu Pathian nih a dawt vemi fanu fapa kan phu kan tawk lopi laksawng a kan tuahpiakmi ruang ah nifate amah caah kan nun hi a dawtnak hi langhter ve hna usih. Nihin ah hin khamhnak kanmah ta ka tuahmi si lo, a vel thawng an si. Cu a comi vialte cu nifate kan nunnak ah amah muisam keng chin lengmang ding in van Kanan ram lei panh in a kal cuahmah mi kan si. Kan umnak ding a si lomi ram he i nuam tuk hlah usih. Bawipa nih kamhmi ram ah a kal ding kan si caah a rat hlan hlan paoh cu dawtnak cu ruat bun nifate kan nun ah amah a daw vemi nun hi ngei hna usih ti kha nihin ah nazi pakhat fai nazi pakhat fai chim ka duh i kan chim khawhmi um sin Pathian nih kan dihlak ca a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ka lawm. Thawngṭha kan theihmi vialte Pathian nih thluachuah.